saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩna ũkĩthya na na ũthokya tũmanyĩthya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Ruto kũvũthĩĩsya ala meũthekeea ndoto yake ya kumya Kenya third world nginya first world. Kamene Kasimbi kũvũthĩĩsya ndambũka ya Ruto Ũkamba, aiwete yĩ na ũunĩko na ũmwe. Amwe ma amũika kwenda atongoi Ũkamba kũkwata Kalonzo mbau kwosa ũsumbĩ 2027. Na ngwatanĩo ya alimũ KEPSHA kũleana na wendekethyo wa silikalĩ wa kũmathamĩĩsya SHA. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Teresia Mwende nĩwe ũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwona nthĩ ya Kenya ta ĩkuma nthĩnĩ wa third world nginya first world twĩvika mwaka wa 2055 kwĩanana na President William Ruto? Wĩtũma ũsũngĩo waku wa ĩĩ kana aiee kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũ katĩlĩ nĩtũkwĩtha twĩsisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwavyaie ĩtheka kũthekeewa nĩ ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, aithingĩlĩla kana ũtongoi wake nĩwĩlũmĩtye na wĩ kĩthitonĩ kya kwaĩlya na kũalyũla Kenya kĩ-maendeeo na kũtw'ĩka first world nation. Aineenea kĩlĩonĩ mbunge kya Samburu East, President Ruto nĩwaweta kana ala meũvũthĩĩsya ndoto yake mayĩ na mĩvango na agenda nzeo kũtwaĩĩsya nthĩ ya Kenya na mbee. Meshack David na maũvoo. Ati mko kwa two term? President William Ruto nĩwavũthĩĩsye ndeto sya ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, aithingĩlĩĩla kana silikalĩ nĩyumĩtye mũvangonĩ wa kumya Kenya kuma third world country kũvika kĩwango kya nthĩ ila siendeeye. Sasa nasikia wale watu wa ukabila, wale watu wa chuki, wale watu hawana maono, wale watu hawana mpango, wale watu hawana sera, wale watu hawana agenda, ati wanasema haiwezekani Kenya kutoka third world kwenda first world. President nĩwaelesye kana ala mena nzika na ndoto syake mayĩ na mũvango na kĩtumi kya vata kya kũtongoesya nthĩ kũvikĩĩa kũkwata maendeeo. Wale majamaa, mpango yoyote hawana, ya barabara hawana, ya stima hawana, sera, mpango, agenda. Aineena ndambũkanĩ yake ya maendeeo kauntinĩ ya Samburu, Ruto nĩwaelesya kana kwĩana kwa nthĩ kũkaetwe nĩ ũũmwe na kwĩthĩwa na mũvango mũseo wa ene nthĩ mayo. Aimatũla mũtĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwa kũvũthĩĩsya mĩvango yake, aithingĩlĩĩla mayĩ na mũvango o na ũmwe wa kũtethya Akenya. Kenya hii haiwezi kubadilishwa kwa maneno ya bure, siasa duni ya ukabila na chuki na migawanyiko na mambo ya kisirani na hasira. Kenya inabadilishwa tukijenga barabara vile tunataka kujenga hapa. Kenya inabadilishwa tukiunganisha stima kwa manyumba yenu, watoto wenu wakisoma, tukipanga mambo ya matibabu. Hiyo ndio Kenya inabadilika. Tunaelewana? Wale majamaa wengine hawana mpango yoyote. Kazi yao ni ukabila na chuki. Akili yao inaishia kwa kugawanya shares ya serikali. Ati mnasikia ati wanaume tano wanaenda kuketi chini, ati wanagawa serikali ya Kenya, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 10%, wewe chukua 20%. Mimi nataka niwaambie wale, serikali si yenu bwana. Serikali ni hawa wananchi wote, hawa ndio wenye serikali. Wacheni akili ndogo. President nĩwaweta kana atongoi aa ma ũlei mayaĩsa kwĩkĩĩa watho wake wa maendeeo vau mbeenĩ, o na kũyu maikwĩkĩĩa kana nthĩ ya Kenya yĩendee nesa kĩũkwati. Nyinyi hamkuamini chochote tuliwaambia tutabadilisha Kenya. Hata saa hizi hamuwezi kuamini ya kwamba we can move our country from a third world country to a first world country. But we are going to shock you. We are going to surprise you because Kenya in our lifetime is going to move from a third world country to a first world country because we have the plan, we have the vision, and we have the resources to do it. Nyinyi hamuna, ama namna gani bwana? Si tunaelewana? Si walituambia haiwezekani kupunguza gharama ya maisha? Si walituambia haiwezekani turahisishe mambo ya elimu? Si walituambia haiwezekani mambo ya afya? Si walituambia haiwezekani mambo ya housing? Imewezekana, haijawezekana? Hii ya first world mpaka, kutoka third world mpaka first world itawezekana ama haitawezekana? Mimi najua itawezekana kwa mapenzi ya Mungu, kwa kura zenu, support yenu na kwa umoja wetu. William Ruto, AKA Githinji. Ũneeni wake ũũka mũthenya ũmwe ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kũmũtũla mũtĩ kumana na watho wake wa kũtw'ĩkĩthya nthĩ ya Kenya First World. Vala aineena mũthenyanĩ wa ĩyoo kanisanĩ wa PCEA, Kayole Gachagua waisye kana nthĩ ĩendeeye naĩ, na kwasya kana ndoto ya Ruto ya kũtw'ĩkĩthya nthĩ ya Kenya First World katĩ wa myaka 20 kũvika myaka 30 ndyĩsa kwĩanĩĩa kumana na ũtongoi mũthũku ũla wĩ vo. Na mimi nasikia Ruto akisema ati ako na mpango ati ya kufanya Kenya to be a first world country. Ni muongo, si muongo? Unasema sisi tuko na akili ndogo. Unatudharau sana. Kama within 3 years, kazi yote Kibaki alifanya ya masomo umeharibu. Kazi ya matibabu Uhuru Kenyatta amefanya umeharibu. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Ndongoi ya Mwaitũ kaũndĩnĩ ya Masakũ Mwandũ Joyce Kamene Kasimbi nĩwavũthĩĩsya vanene ndambũka ĩla ĩvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a nĩ President William Ruto ĩlembeta ya Ũkamba. Aiweta kana ndambũka ĩsu ĩthyĩ magunĩko o na ũmwe nũndũ isio sya Ũkamba syĩthĩĩtwe itiĩtwe ĩtina na kũvathwa kĩ-maendeeo vaisianĩwa na isio ila ingĩ. Aineena kavindanĩ kala watongoesya walany'o wa kũnyaĩĩkya matangi, mbeũ na myavulĩ kwa ikundi sya amwaitũ kuma Wamũnyũ Mwala. Kyathĩ kĩla kyatwaĩĩw'a kĩwanzanĩ kya kanisa wa AIC Mbaikini Kasimbi nĩwaelesya kana ndambũka ĩno yaĩlĩte kwĩthĩwa yĩ ya kũvingũa mĩlati mĩnene, ĩndĩ ti maendeeo mataaĩsa kwambĩĩsya. Daniel Mwongela na maũvoo. Aineena kĩsionĩ kya Wamũnyũ Ũkamba wa Mwala ĩvindanĩ ĩla wanyaĩĩkya matangi, mbeũ sya ũvanda na myavulĩ kwĩ ikundi sya amwaitũ, Mwandũ Joyce Kamene Kasimbi nĩwakũlya President William Ruto aĩkĩĩthye kana silikalĩ nĩyatwaĩĩsya mawalany'o ma maendeeo mena kĩtumi vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vandũ va ũtwaĩĩsya ndambũka ĩte na ũunĩko o na ũmwe. Na tĩ ngũnũ, nũndũ nĩtĩsĩ nĩ right itũ ya kũetewe maendeeo kũũ kwitũ, na tĩyĩenda ĩka ta ti ũmbembeleswa nĩ kenda tũnengane kĩndũ kĩtaĩle ũthi vala kyaĩle ũthi, twĩ aseo tĩthũkũmwe ũndũ vaĩle. Kethwa nĩ launch, na tĩenda ĩw'a mega projects. Projects nĩnĩsĩ project ta ya Konza. Ũmũnthĩ ũkeka nĩfundĩtwe ũndũ ũruta ũnaendee na ũmĩfund. Tĩtha yĩ almost to completion. Lakini nĩtĩkwona mbesa isyatililwe na pia kwĩna damu ĩĩ ĩngĩ. Thwake, o nayo ĩsu thaĩle ĩtha nĩtwĩsĩ nesa ũmũnthĩ ũkena silikalĩ ĩla yĩvo yu, keka yĩna goodwill nzeo, nĩũnengane mbesa nzeo nesa, nĩ kenda project ũsu ũkethĩa nĩ ya supply kĩw'ũ kũũ kwitũ Ũkamba na nzĩa ĩla yaĩle. Ũngĩ mũmbunge ũũ wa kaũntĩ ya Masakũ nĩwaasya kana nĩ haki ya kĩla mwene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya kũkwata maendeeo na wĩananu vate isio imwe kũvathwa nũndũ wa mĩũngamo yoo ya kĩũteti. Lakini nĩngĩ tyo tene, na tĩiona ta ve vandũ ve tũmatharau twĩ vandũ, kotaĩle ĩtha tĩithimĩwa syĩndũ siithi syũke, na tĩienda ũkengwa tũlelũ. Tĩenda projects siũneena ta mũndũ, nũndũ ona kũũ ĩtĩ ũdeserve, na ĩtonete projects ila ingĩ siũkũnwa kũla kũngĩ. Thank you. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla mũsumbĩ ũvanĩĩwe kũtwaĩĩsya ndambũka vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ya Kitui, Masakũ na Makueni. Harambee! One term! Harambee! One term! Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mũteti wa kyama kya UDA, Anastasia Mwendo, nĩwathuthya atongoi kuma isionĩ sya Yatta kũkumbatĩlya ũũmwe na kũnengane ndaĩa, aiweta ivathũkany'o sya kĩũteti syaĩlĩte kũkusya maendeeo na ĩtina. Anastasia nĩwatũla mũtĩ amwe ma atongoi kuma Ũkamba ala meũvũthĩĩsya ndambũka ya President Ruto aikũlya atongoi onthe kũneena na wasya ũmwe na kũkwata mbau mĩlati ya maendeeo ya serikali. Aiweta ĩkauna kĩla ũmwe. Ben Mosao nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nĩngwenda andũ atano tũthi namo State House, makine vau ũsumbĩ wĩthaa. Aineenea kũya ĩtithinĩ ya ta mũteti Anastasia Mwendo nĩwamenda atongoi kũkwatana na kũneena na wasya ũmwe, o vamwe na ene nthĩ mayendeka kũmanenga atongoi asakũe ndaĩa ĩvindanĩ ya ũthũkũmi woo, maikese kwĩtha na kĩkwatyo nthĩnĩ wa ũthũkũmi. Siasa nĩ nthelu. Oyu twĩ na mũsumbĩ ũla nĩ William Ruto, tiw'o? Oyu na ũla watwaa inyia yaku nĩw'o? Tiw'o ĩthe yaku? Kwoou mũsumbĩ witũ ti William Ruto? Twatheea vaa ĩtheo leaders onthe ala asakũe. Ti mwasakũe? Ati oyu inyia IEBC molie nũndangasa. Lakini nĩsĩ 2027 makandangasa. Nĩtwaelewana mbaitũ? Kwoou nĩasya atongoi onthe tũmanenge ndaĩa, maikasye maemie kũthũkũma nũndũ wa kiongozi fulani. Nĩtwaeleanwa? Kwoou tũmanenge ndaĩa vala matonya kũthũkũma, tũthengeanĩsye ũneeni vala kĩndũ kĩla Mheshimiwa Basil ũtonya ũkwata. Na ndiona no nongeleele ilĩ, tũtũngĩanĩe ũneeni. Na kyo kyo kĩndũ kĩla nĩthĩĩtwe ndyasya. Ketha Mheshimiwa Basil no ekie 10 kilometers vaaya, mũsumbĩ ũkĩĩkĩa 20 kilometers ila naisye kuma Katangi, Matuu, I mean, sorry, Katangi, Ĩkombe na Matuu. Tũtũngĩanĩsye ũneeni. Wĩthĩe nyie nautĩla ngalĩko, mũndũ ũngĩ autĩle ngalĩko, na tũyĩtĩkĩla maendeeo. Nĩtwaeleanwa? Ndũkavũe kĩndũ nĩkwĩtha ngania nĩwe ũetie kĩndũ kĩĩ. O ĩngĩ, mũtongoi ũyũ nĩwamenda ene nthĩ kwĩtĩkĩla na kwosa mavuso ma mĩlati ya silikalĩ nene ĩla ĩkwĩthĩa ĩyĩte isionĩ sya ndũanĩ. Tafadhali, mweew'a kĩndũ kyumĩte kwa national government, let us grab it. Nĩtwaeleanwa? Because ana youth ano twambĩĩsye nake, aĩ no kwĩsa ũkwata ngili 50, nĩwe mwĩsambĩĩsya kũkũlya ĩ, ĩndĩ ko ĩnaĩ ũw'o? Nĩtwaeleanwa? Na twĩkũlya naĩ ũw'o, andũ maitũ mayata, labda maemie ũkwata mbesa isu, nĩkwĩtha nĩmana ignore. I was the first person kũpost about Nyota program, ĩla yĩtethya ana youth maitũ. Mũkwate ngili 50, twambĩĩsye biashara, na tũeke kwĩw'a kana ngili 50 nĩ mbesa nini. O ĩngĩ nĩwaumbũla kana mĩlati ĩla mũnini wa President Professor Kithure Kindiki waathanie ĩvindanĩ ya ndambũka yake kũũ Yatta nĩyambĩĩisye. Oyu etha lelũ ũya nĩmũũvĩta na lelũ mũseo ĩ, mwaĩlĩte kwasya ata? Mwaĩlĩte asya mũseo. Yĩngĩ mwasye mwenda kyaũ? Lami. Actually, yu Yatta twaĩlĩte kwĩtha twĩ na lami kĩla vandũ. Nĩtwaeleanwa? Lami, kĩw'ũ na sitima. Na yu nĩ vau sitimanĩ nĩwete kana nũndũ nĩtũmĩtwe nĩ Deputy President ũmũnthĩ kũmũetea ũtũmani wake. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Amwe ma amũika na atĩĩi ma kyama kya Wiper Patriotic Front kuma Kangundo nĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmenda atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩtũngĩanĩa vamwe na kũete ũũmwe kwondũ wa kũkwata mbau ndongoi ya kyama kĩĩ kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Kwĩanana na amũika aa nĩ kana Kalonzo Musyoka oyu nĩwe wĩ vakuvĩ kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ na ĩlembeta ya Ũkamba yaĩle ĩtha mbee kwonany'a meko na kũmũkwata mbau vate kĩmena, kĩvũthya kana mĩvaka ya kĩũteti. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Nĩambĩĩa ũmũkũlya kwa tei na ndaĩa, keka nĩmwambĩĩa kuma o mbola, kana ũkethĩa mwĩ o vau bado nĩmwaendeea na ũsapoti mwana waitũ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩndonya ũkũlya, siasa ii twendete kana ũsakũaninĩ ũũ twendete wa 2027, mbaĩ ya Mũkamba, nĩndonya ũkũlya kwa tei na ndaĩa moko me kĩthũi, twonany'ei ũũmwe na tũisapoti mwana witũ Stephen Kalonzo wa Musyoka. O nenyu no mwene ti aĩ mũyene, o na mwavingũa metho nthĩ yonthe, nĩmwene kana ĩsyaĩĩsye Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nũndũ wa kwĩmĩthya Stephen Kalonzo wa Musyoka ndaakwatwa na ĩlanga o na yĩmwe ya ũlũsani. Kwoou atongoi onthe ala me silikalĩnĩ ma Ũkamba, tafadhali, tũikatete kũvũnyanĩa mbaĩ ya Mũkamba. Ĩngĩ vamwe menda atongoi asakũe vamwe na ateti ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũia ũtee mĩvaka yoo ya kĩũteti na kũnengane ndaĩa no kana kwongelanga vinya kwĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Ala asakũe, o na mbu ũsakũĩtwe na UDA, o na mbu ũsakũĩtwe wĩ independent, twenda kũũkũlya ũnenge Stephen Kalonzo wa Musyoka ndaĩa na ũimũkwata mbau, nĩkwĩthĩwa ĩvinda nĩ ĩviku ya mbaĩ kwĩtũngĩanĩa vandũ vamwe. Nĩtũnoonie Nzaluo iiũngama Raila kĩla ĩvinda. Nĩtwonie Akũyũ ĩla Gachagua waimpeachiwe silikalĩnĩ, namba nene ya Ekũyũ, kana even 80% ya Ekũyũ, nĩyasyokie yambĩĩa ũsupport Gachagua. Ndiasya ana youth twĩthĩwe na mũsimamo wa kĩsiasa. Twĩthĩwe na mũsimamo wa kĩsiasa na tũyũmĩĩsya atongoi maitũ na tũimanenge ĩvinda ala asakũe mathũkũme. Tũyĩsa kwambĩĩa ũmantha silikalĩ, tũendee na kũomboa silikalĩ. Ũu w'onthe mawĩtaa no ũkatonyeka kwĩsĩla nzĩanĩ ũkũni wa kura, vala maendee na ũthuthya ene nthĩ kũendeea na endekethya ta akũni ma kura, no kana kũtonyethya ndongoi ya kyama kya Wiper kũsumbĩka. Ũtongoi wĩ mũyo wĩ mũsyĩ. Kwoou tũyũngamei na mwana witũ, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, na nzĩa ya kũũngama ti atongoi ala mwĩ silikalĩnĩ, mũke mũũngame na mwana wenyu. Ekai ũtulya mwana wenyu ngoo, tafadhali. Ũkai mũũngame na mwana wenyu. Nenyu Gen Z na amwaitũ o na ala angĩ mate na kula, tũyĩyumĩlya kwa wingĩ, tũthi tũkakũne, tũkeketa tũi tũkose kula, nĩ kenda wĩthĩe in 2027 nĩtwamina kũũngama kana kũvĩtũkĩthya mwana witũ Kalonzo wa Musyoka. Nũndũ wa kwĩmbĩthwa tũimũvĩtũkĩthya mũnuka, ndonya ũkũlya ĩvinda yĩĩ, kũendee na wandĩkĩthya wa kula. Tafadhali, ĩyumĩlyei kĩla mũndũ w'onthe, mũteananga time. Ethĩwa wĩsĩ wĩna kĩvandĩ, enda wĩyĩandĩkĩthye ta mũkũni wa kula. Na ethĩwa wĩsĩ ndwĩna kĩvandĩ na nũvĩtũkĩtye myaka 18, tafadhali, umĩla wĩwose kĩvandĩ, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwamina kwosa. Nĩ kana etye kĩvĩla kya ũsumbĩ, Kalonzo ndeĩsa kwĩkĩa ĩkoti yĩu ya kũkitanĩthya Akenya. Kalonzo nĩ mzalendo vaa nthĩ ĩno yaitũ ya Kenya. Kemba ve patriot number one vaa Kenya nĩ Kalonzo wa Musyoka, na twĩũngama nake ailyĩ ũu ũilye, nĩkwĩthĩwa ũtongoi wake nĩ wa ndaĩa, wa kũtũngĩanĩa andũ, na wa kũete mũuo. Kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ngwatanĩo ya alimũ anene ma sukulu sya mũsingi, ĩla nĩ KEPSHA, nĩmeũleana na kũalyũlwa kwa walany'o wa maũndũ ma ũiiti kuma MINET kũthi ũla wa SHA. Measya kana walany'o ũthi ũla wa SHA. Measya kana walany'o wa MINET na ũla wĩthĩĩtwe ũitũmĩwa nĩ nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC, nĩw'o wĩthĩĩtwe ũimatethya maũndũnĩ meũkonĩa ũiiti. Ũu ũyũka kavindanĩ kala ĩkomano ya mĩthenya ĩtano ya alimũ anene ma sukulu sya mũsingi yambĩĩsya kaũntĩnĩ ya Mombasa. Angelina Mose na maũvoo. Alimũ aa maineenea vaa kaũntĩnĩ ya Mombasa kavindanĩ kala mambĩĩsye ĩkomano yoo ya kĩla mwaka, nĩmaweta kana kĩnandũ kya MINET na kĩla kĩthĩĩtwe kĩimaũngamĩa maũndũ ma ũiiti nĩkĩthĩĩtwe kĩimatethya vanene. Maweta kana kũthamĩsw'a nthĩnĩ wa SHA nĩkũkwĩthĩwa kũimaetee ngalama nene. Kwa hiyo sisi hatujakataa mfumo wa SHA, lakini tunataka miundombinu ambayo iko iwekwe na iwe wazi kwa kila mwalimu aone. Kwa mfano, katika MINET tuko na optical services ya 60,000 per year. Optical services 60,000. Delivery iko tofauti. Dental iko tofauti. So, SHA wakija wakituwekea inpatient ndio hii, optical ndio hii, maternity ndio hii. Sisi nasi tutakuwa na option ya kuambia waongeze ama nini, iko sawa. Lakini sasa ile kuhamishwa tu kutoka kwa MINET direct kwenda kwa SHA bila miundombinu yoyote kuzungumziwa ama kuwekwa wazi, sisi kama walimu wa pwani tumepinga. Nĩmakũweta kana MINET ĩnamevĩa maũndũ ma ũiiti kwĩ syana syoo nginya syana nyanya, o vamwe na kũũngamĩa ũiiti kĩvathũkany'o wĩvo wa metho, vala yu makũweta kana kũthamĩsw'a nthĩnĩ wa SHA no mũvaka silikalĩ yĩthĩwe yĩkĩte mawalany'o me mwanya ma ũndũ makũvikĩĩa kũtetheka mbeange. Kwa sababu hatujui nini itafanyika kwetu, kama what about compensation, what about comprehensive cover, no one knows about it, our association does not know about it. Our KNUT leadership hawajui about SHA. So we are still in darkness. So that one needs to be put into consideration first, and all stakeholders agree before it is implemented. Health is very key. Health is very vital. Health is very important, such that if there is any form of migration, then there is need for us to sit on the table and look at the pros and the cons of where we were in the MINET, so that as we move to SHA, we know the benefits that we are going to get that wasn't in the former health insurance cover. Ĩngĩ yu nĩmathingĩlĩĩla mavata moo kũthĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte na alimũ ala me isionĩ ila syĩ uvungũlu wa mũuo kana syĩ na mũisyo. Silikalĩ ĩvikĩĩe kũmantha nzĩa syĩ mwanya sya kũmathangaasya alimũ asu. KEPSHA's humble prayer to the Ministry of Education and the Teachers Service Commission and other key policy makers to prioritize the establishment of clear pathways of certifying and registering refugee teachers within Kenya's education system. By extending professional recognition to these teachers, Kenya will not only affirm commitment to inclusive and equitable education for all, but also take a bold step towards realizing national education goals and the broader aspiration of refugee inclusion and integration. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ũnũkwona nthĩ ya Kenya ta ĩkũma kuma third world nginya first world twĩvika 2055, kwĩanana na President William Ruto. Katĩ wa maũsũngĩo ala matũmĩĩtwe, ũmwe akasya, Mũtongoi TV, ĩno nĩ ndoto mũthenya, kana kũkũnĩa mbũi ngitaa. Vai kana kaumaa mũsyĩ kakathi kwambĩĩa kilasi university katheeete nginya nasarĩ. Peter Mboya kuma Kalongo Kilungu. Felix Mwanza akasya, "Ayee, that is too hard. Since here the economy is too low. Mambo bado, bottom up economy is down. Mama mboga, watu wa bodaboda bado wanalia. How comes?" Ũngĩ akasya, "Kenya vau ĩvikĩte ĩyuma, nũndũ ketha nĩ kuma ĩtha yaumie tene, tũendee ũsesengwa." Nĩ Peter Mwaniki Malata kuma Mĩguanĩ kwa Siku. Nĩ katĩ wa maũsũngĩo ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Endeea kũsũngĩa ĩkũlyo yitũ na ĩngĩ kumya mawoni kũkonia maũvoo maitũ, nĩtũkwĩthĩwa twĩkunĩkĩla maũsũngĩo maku. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Witi mwaĩlu. Yĩla ũkakũlw'a nĩ mũthũkũmi wĩva ũthũkũmaa mũno, wĩũkĩlya kw'oko, na ũyasya, "Mũthũkũmi ũsu etawa ĩvu ya mũndũ." Na yu tũemaa ũmũtũngĩa mũvea nĩkĩ? Ulcers nilikaa mwĩĩnĩ na ikatheea nginya ĩvu o vakilĩtwe, na iyĩsa ũtw'ĩka kĩla kĩtwaa mũndũ kavulĩnĩ. Twĩvika vu nĩkĩ? A healthy stomach is a happy life. Tũtw'ei kũĩsaa nesa na kwĩthukĩĩsya mĩĩ yitũ, na twawaa nĩtwamanya va kũiitĩwa. Nature Vital. Let's take care of our guts. Let's treat ulcers. Ulcers syĩ ndawa. Ve ũvosyo. Iliniki sya Nature Vital syĩ vau vakuvĩ naku. Kĩmwe kĩ ngalĩko sya Mũlolongo, ĩtina wa Connections Hotel, na kĩthaa kĩ kĩvingũe kĩla mũthenya kwambĩĩa saa 2 kĩoko nginya saa 12 kwĩtũka. Masakũ kwĩ kĩliniki kya Nature Vital, na kĩ vaa nthĩnĩ wa Asante Building. Nĩ nyũmba ĩno ĩkwatene na Total Petrol Station, opposite Susu Center, o vaa vakuvĩ na kwa Mũnuka. Na o na Matuu kwĩ kĩliniki vaa Cooperative Building, first floor. Ketha wĩ vaasa, no ũneene na Doctor Simon Kitusawa, akaũtavya ũndũ ũkũũtethya. Kĩeleelo nĩ kĩla mũndũ ethe na ũima wa mwĩĩ mwaka ũũ. 0722 533 833. Ĩsu nĩ 0722 533 833. Ũiiti wa Doctor Simon Kitusawa kuma Nature Vital nĩ ũiiti wa kũĩkĩĩka. Ketha nũũthĩna ndũke, Nature Vital ũiitwe. We nũũmantha sukulu mũseo, ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando, syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740776531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana kumana na mũo wa mawĩa kwa mũika vaa nthĩ ya Kenya. Na ũla wĩkathĩĩte mũno yu amũika nĩmathuthw'a mekonie na mawĩa ma kĩũvundi kana mawĩa ma moko ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyũkĩlya kĩũkwati na kwaĩlya ũnĩ woo. Ũthuthyo ũũ waumwa nĩ Engineer Amos Mwema, mũtongoi kuma isionĩ sya Mwingi, vala aineena na vilingi wa maũvoo aweta kana andũ aingĩ ĩlembetanĩ ya Africa ala maendee nesa kĩũkwati ta mekonetye na mawĩa aa. Kwoou aimakũlya silikalĩ nene na ila sya kaũntĩ kũkwata mbau kĩsomo kya kĩũvundi na ĩngĩ kwĩkĩa iwanda sya kĩũvundi nĩ kana kũandĩka amũika aingĩ mawĩanĩ aa. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Aineena, Engineer Amos Mwema, mũtongoi kuma isio ii sya Mwingi, eweta kana andũ aingĩ ala maendee nesa kĩũkwati vaa ĩlembetanĩ ya Avilika na vaa Kenya ta mekonetye na wĩa wa moko kana wa kĩũvundi, kũno aikũlya amũika kwosa ĩvuso ya kwĩkonia na mawĩa aa ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Nenda kwosa ĩvuso ĩĩ nĩkũlye amũika monthe ma kaunti ya Kitui na Ũkamba na Kenya yonthe kwa jumla, wĩse kwĩthĩa nĩmasomea mawĩa ano metawa mawĩa ma moko kana wĩa wa jua kali. Nũndũ nĩtwonete andũ mosoma mothi mpaka university, lakini o mwisho kwĩsa kwĩthĩa me kũũ na kũũ mothĩna nũndũ wa mawĩa. Mawĩa ma kĩũvundi nĩmekaa nesa. As we talk, mũndũ ũla ũtongoetye na mbesa ndunianĩ asomee wĩa wa kũsuka. Mũsũngũ ũmwe ethĩawa kũla America. Nĩwe ũtongoetye na mbesa ndunianĩ mzima, asomete wĩa wa moko, na no wĩthĩe sukulu atekaa nesa. Kavindanĩ kau, Engineer Amos nĩwongela na ũkũlya asyai mathuthye amũika na mũno ala matavikĩĩa kwĩka nesa masomonĩ kwĩkonia na mawĩa aa nĩ kana kwaĩlya ũnĩ woo. Nenda kũthuthya asyai mekatete kũkw'a ngoo ĩla mwana watw'ĩka nĩwoosa marks manini kũya sukulu. Kwosa marks manini ti kũmaanisya kana mwana ũsu ũnĩ wake wĩvo, ũnĩ wa mwana ũsu wĩvo, wĩvo kwĩsĩla sukulu sya kĩũvundi ila tũtonya kwĩthĩa twĩ nasyo na ila tũkwesa kwakĩwa nĩ county government makwatanĩte na national government. Na ngũthuthya amũika ala matonya kwĩthĩa kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ matanafanikiwa nĩ kũvika kĩsomo kĩla sya ĩũlũ, wĩse kwĩthĩa nĩma connect na sukulu sya TVET kana sukulu sya kĩũvundi, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmasoma, nĩmamanya wĩa, na nĩmoka kũno twĩ nĩtwamatetheesya, nĩmakwata wĩa, na nĩtwendeea nesa. Ĩngĩ, Engineer Amos Mwema ekũlya silikalĩ nene na ĩla ya kaũntĩ kũkwata mbau amũika kwa kwongelanga iwanda na masukulu ma kĩũvundi, o ũndũ ũmwe na kũmanenga amũika mĩio ya kĩũthũkũmi ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya amũika. Nĩndonya ũkũlya mangavana na ma MCA na mbunge majaribu mũno wĩse kwĩthĩa nĩmasapoti mayouth, nĩmasapoti na mĩio ya kũthũkũma. Nĩtũkwenda tools. Ta kũũ jua kali twĩ na tools sya kũthũkũma. Kwoou nenda county government, kũkũlya serikali ya county government ĩtongoew'e nĩ governor, ĩtongoew'e nĩ ma MCA, na ethĩa nĩvatonyeka makũngana na national government through MP, mamanye ũndũ tũtonya kũkwata mĩio ya ũthũkũmi, na mojoka masapoti syana ila itonya kwĩthĩa syĩ masukulu asu ma kĩũvundi, mamatwaĩe mĩio na mamatwaĩa masini sya kũsoma. Ta Ngilu ĩvinda ĩla waĩ kĩvĩlanĩ nĩtwonie avingũa Kikotech. Na Kikotech nĩkyandĩkĩte amũika mbee wa 3,500. Ĩla ambava nĩ wĩa mũseo vyũ Ngilu wekĩte. Nĩndonya ũkũlya county government wĩthe kwĩthĩa nĩmavingũa makambuni maingĩ kana workshop, nĩ kenda amũika mamina na kũsoma sukulu sya kĩũvundi, wĩse kwĩthĩa nĩmooka mamaumya sukulu kũya makũnenge alimũ mwanya wa kana matwawa attachment kũu, na matwawa attachment masisw'a meethĩa nĩmalika, nĩmavya kĩũvundi, makwandĩkwa katika kambuni isu. Ngĩripoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Doctor Judith Wafula, Deputy Vice Chancellor kĩmanyĩsyonĩ kya Lukenya University, nĩwakũlya amũika mũno ala meũmina kĩsomo kya imanyĩsyo sya ĩũlũ na kĩũvundi kũtũmĩa ũtũĩka ũla meũkwata masukulunĩ asu kwambĩĩsya mawĩa moo nomo ene kwĩyandĩka na kũandĩka andũ angĩ nzikayonĩ sya kũmina mwoo wa mawĩa mũno katĩ wa amũika ala meũmina masukulu. Aĩ na kĩ kavindanĩ ka kwĩkwa ngovia kwa amanyĩw'a 906 ma kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Lukenya University kĩla kĩ Mũtitũ wa Ndei, kaũntĩnĩ ya Makueni, kĩla kyavikwa nĩ asomi, atongoi na amanyĩw'a ala mathuthya amanyĩw'a aa kũtũmĩa ũtũĩka ũla makwatie kwĩyendeesya na mbee mũno mũno maũndũnĩ ma nĩma ya malembeta ala momũ. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Kavindanĩ ka kũmekĩa amanyĩw'a aa 906 ngovia sya kũmina kĩsomo kya PhD, Masters degree, diploma na certificate kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kya Lukenya University, vala Doctor Judith Wafula wawete mwa nzĩa mbĩthĩanĩ wa kũmina mwoo wa mawĩa vaa Kenya nĩ amũika aa kũnewa ũthei, kũtũmĩa ũtũĩka woo na kũkwata mbau kwambĩĩsya mawĩa ala matonya kwĩyandĩka na kũandĩka amũika angĩ. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua, ũla nĩ ũmwe ũũngamĩe kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kya Lukenya University na evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ. Nĩenda makũlya methwe me innovative, methwe me creative, masũanĩe outside the box. Nĩ kana wĩsethĩa nĩ ma create businesses syoo, ma create, moka na ideas ila matonya kũvingũa kambuni, ũkethĩa nĩ ma supply, nĩ matw'ĩka ma service providers katika various sectors of the economy, be it private kana public sector. Ndikũlya kĩndũ, ndikũlya oyu ũndũ vaendeewe na ũndũ silikalĩ yetie miradi ĩno ya kũnengana mbesa sya kwanzia biashara, ndonya kũlya andũ ala mena tũ technical skills mose advantage ya mbesa ila ikwetwa ũnenganwa, wĩthĩe nĩ mawa tools ila syĩkwendeka, wĩthĩe mena in a position ya kũnengwa wĩa na makakũna. Kwoou to take every opportunity which is available for the benefit of our own people. Kũvikĩa mũthya wa mwaka wa 2019, mbee wa amũika milioni 4 nĩmo mataĩ na mawĩa kwĩanana na livoti ya mũvea wa kwĩka ũtalo wa ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya wa KNBS. Ũtalo ũla wĩthĩĩtwe ũyongeleka kĩla mwaka kumana na amanyĩw'a ala maminaa imanyĩsyo sya universities na ila sya kĩũvundi, vala yenda silikalĩ kũseũvya mawĩthyũlũlũko methĩanĩu ma amanyĩw'a ala mekwenda kwambĩĩsya viasala kwĩyendeesya. Doctor Wambua watũla mũtĩ silikalĩ sya kaunti ila itetheetw'e ikwata mbau nzikayo sya amũika kwĩyendeesya kwĩsĩla kũmanenga viasala ta ila sya tenda. Nĩmũkũlya silikalĩ ĩwĩthĩe nĩyaseũvya environment ĩla nzeo ya uwekezaji, nĩ kana wĩthĩe local na foreign investment nĩsyaattractiwa, wĩthĩe graduates ila syĩkuma katika universities ta ila syĩkuma vaa ũmũnthĩ ũũ nĩsyakwata mawĩa ala maĩlĩte. Nĩkwĩthwa aa maumĩte mamina ũkwata mawĩa, namo andũ ala technical, aa ma nthĩ, namo pia nĩmekwata mawĩa. At the same time, ndienda kũlya silikalĩ sitũ sya counties isisye mũno TVETs na technical institutions, wĩsethĩa skills ila syĩkuma vu nĩsyaandĩkwa. Oyu twĩ na andũ aingĩ mũno vyũ maumĩte technical skills, masomete those technical skills, lakini ĩla ũũthi ũmethĩa, ĩla yavika mũndũ wa mawĩa, andũ asu mauma mayĩkala mana, andũ asu mauma mayĩkala mana. Twenda opportunities ona contracts ii siũnenganwa nĩ counties, wĩsethĩa county ĩnenga contractor, contractor wa kwaka lelũ, contractor wa kwaka nyũmba, contractor wa kwaka sivitalĩ, contractor wa kwaka ECD, contractor. Syĩndũ isu syonthe syamba factor in our local skills ila itwĩlĩtwe katika TVETs, nĩ kana wĩsethĩa asyai na andũ ala angĩ na syana ila isomie skills isu nĩsyambĩĩa kũkwata income. Mũtongoi TV kuma kĩmanyĩsyonĩ kya Lukenya University kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Minista mũveani wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwatũla mũtĩ ene nthĩ kwa mũtuo woo wa ĩvinda yonthe kũmatetya mawakili na asili ma makoani ĩla mamona maitwaĩĩsya syĩkalo na silikalĩ nene, na mũno mũno ngwatanĩo ya vakuvĩ na President William Ruto. Aineenea kĩkalonĩ kya ngava nene sya maũndũ ma haki, Murkomen nĩwathekeea ĩtambya ya President wa kyama kya mawakili Mwandu Faith Odhiambo kwĩvetanga nzamanĩ ya President ya kũkunĩkĩla ndĩvi kwa andũ ala makũnĩkie ĩvindanĩ ya maandamano. Aiweta ũũ nĩ vwia ũte na ũtethyo o na ũmwe kwa mwene nthĩ ũla mũvinyĩĩe na ũkũĩĩa silikalĩ ĩmũnenge haki. Benjamin Mwaka na maũvoo. CS Murkomen nĩwakũlya mawakili na asili ma makoani mavetange wia wĩanĩ woo na mayĩkĩa vata maũneenany'a katĩkatĩ woo na ateti o ũndũ ũmwe na andũ angĩ kĩvathũkany'o vate na yĩsilya ya ũthũkũmi woo wĩthĩwa ũivakwa ndaka. I think a judge, and being a member of this profession, who is properly trained and sufficiently confident, doesn't fear even sitting with the president, doesn't fear sitting with that opposition leader, because they know that they are guided by the law when they make their decision. But this idea that if you see the Chief Justice sitting with the president or sitting with the leader of opposition, they are having a chat, you make an assumption that they are already compromised, is the very reason why people are closing themselves in different areas, because they fear. Ĩngĩ Murkomen nĩwathekeea ĩtambya ya President wa kyama kya mawakili kya LSK Faith Odhiambo kũtoloka nzama ya mũsumbĩ ya kũmantha haki kwa ene nthĩ ala makũnĩkĩte nĩ maandamano. Aiweta ũũ naĩ wonany'o wa wia wĩanĩ wake kumana na ĩteta ya ene nthĩ ĩte na ũunĩko kwa mwene nthĩ ũla ũkũmantha haki. That is the same reason why the president of the Law Society of Kenya ran away from this committee to solve problems, because as soon as her name came out, they say she's been compromised. We cry that we want justice for the victims, for people who are downtrodden. And when we pick people like the chair, president of the Law Society of Kenya, to come there and resolve those issues they have been criticizing government for, then we're criticizing them for being there to act. And I think it is unfortunate. We need to make sure that we are properly trained as lawyers to interact with anybody, including across the, you know, a lawyer for the defendant and for the applicant are always taking tea together. And so why not? Why can judiciary and the executive and the legislature sit down and thrash out issues that will promote justice in our country? Na kwa ngalĩko yake, mũsili mũnene wa makoani Mwandu Martha Koome nĩwakathĩĩa mũvango wa Jukwaa la Usalama no kana kwaĩlya ũseseei ateo enda mawĩthyũlũlũko ma kũthũkũmĩa isesenĩ sya volisi ũndũ ũmwe na koti methĩwe ma kwaĩla. So thank you very much for that, because that brought out the need for a complete Marshall Plan for the justice sector. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngwatanĩo ya makundi ma kwĩka ũkunĩkĩli ĩtongoew'e nĩ mũvĩa wa wosany'a wa koti wa KRA nĩmekĩa mbĩnĩ kontena ya futi 40 kĩsukĩonĩ kya Mombasa ĩkuĩte sikala ite mbĩtĩkĩlye sya lato wa silingi milioni 9.5, sikala ila syĩkuĩtwe ta tũtaulo twa mwei, na ikanewa lato wa milioni 200, kĩndũ kĩla kĩkwĩsaa ũsukumĩa serikali kũlika wasyo wa koti wa silingi milioni 76. Meli ĩna ĩla ĩsiĩĩtwe yĩ na masandũkũ 954 nĩ ũvũkyo nthĩnĩ wa kaũ ũla ũendee wa kũkitana na ũtandĩthya ũte mwĩtĩkĩlye, na ĩngĩ ũvũkyo kwĩ kaũ wa kũkitana na ala mataĩvaa koti. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo. Na mĩvĩa ya kwĩkĩa ũkunĩkĩli wa mĩio ĩla ĩkũlika nthĩnĩ wa port ya Mombasa, ĩtongoew'e nĩ mũvĩa wa KRA nĩkũweta kana container ĩsu yĩ na masandũkũ 954, vala kĩla ĩsandũkũ yĩ na vakiti 500, kĩla ĩmwe yĩ na sikala 20. The vessel that brought in this consignment was CMA CGM, and upon arrival, we did our risk assessment based on the information that we had gotten from US Custom and Border Protection, and we were able to confirm that the container was to us suspicious, or the content was suspicious. Sikala ina ila syawetwa kana siyaĩlĩte kwa ũima wa mwene nthĩ nĩsyawetwa kwĩthĩwa syĩ milioni 9.5 na ila syĩkĩĩtwe mavokisinĩ ma tũtolo twa mwai kuma Thailand na ila syawetwa kwĩthĩwa syĩ itonya kwasya silingi milioni 76 sya koti. After we have done the verification, which has been witnessed by all the agencies concerned, including also Interpol, we have been able to establish that the first three rows were found to contain sanitary towels, that is 146 boxes, each containing 480 pieces. Then the other content, which is a huge, huge consignment, consists of Supermatch cigarettes marked for export and made in Uganda. Mĩvĩa ya kĩũsesei na ĩla ĩtwaĩĩsye operation ĩĩ nĩlivotie kũkwatĩkana kwa container ĩĩ na ĩla yĩkĩiwe ũkunĩkĩli ĩmwe ya mĩio yeethĩwa yĩ sawa ateo sikala ii na ila ikiwetwa ta syĩ na mũisyo mũnene kwĩ ũima wa mwene nthĩ. This collaboration approach has proven essential in disrupting a flow of smuggled cigarettes and many other products. As recently you saw, there was a consignment of drugs that were intercepted in the high seas, and it is all about information sharing. And this, when you look at it, such kind of business is posing a lot of significant health and revenue concerns to us as a country. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũtambĩte kwĩnĩĩa maũvoo maitũ ma kĩwĩoo kya ũmũnthĩ, amwe katĩ wa motũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ. Mwekasi nĩta mũkũni wa kura kuma Matui ya ta David Mbithũka, nĩona kethĩwa Ruto myaka 3 nĩwaemiwe nĩ ũtheesya ngalama ya maisha ya mwene nthĩ, yu easya aumia nthĩ kuma third kũthi first, isu kote ndoto sya kwakya. Kwĩsĩla mũtandaonĩ wa YouTube, John Mailu akasya, ũsu nĩ ũvũngũ wa Mũsumbĩ Ruto, kethĩwa nthĩ yitũ ona ndyaĩthĩwa yĩ nthĩnĩ wa Second World Nations. Titus Konzi nake akasya, Ruto vai kĩndũ ona kĩmwe wĩka kĩtonya ũtethya nthĩ ya Kenya. Nĩ woni wa Titus Konzi. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya witũ nũndũ wa kũsakũa kwĩloela Mũtongoi TV. Tũũnengelelya vilingi wa maũvoo. Teresia Mwende nĩwe wandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendeea kĩwĩoo kya kwaĩla.